parometa. Ditaba dibilang-bilang di rumah tangga, bilangan ni pinopar di puta. Di bagasa tikyo marhite inang halas sonota marhite dia kadala ni uning-unungan marhite panotoron. Alania sata barus rohata asata basahat. Suarata pangirwata lumobima tu padeta. Atong di bagasa tikyope. Dia mau pada nami. Paridahan na susu parlopan na tabo di alak manakot ni maula botari. Amang pargung oloan panggora na sukot di langit. Parsuara na tado sutano. Partagaring parunung-unung parsarune parentende. Nuaeng pe di bagasa tikyo di nangjongjok kami pinopan upung nami. Dia kana marhamaranggi. Marhula-hula marboru. Saat rodilong asabaran nami. Atong dua lundu hamang matua mata na martua dewata. Asang iat mana jada. Mama sumasu Tuhan tari bata di bagasatio tangi dia ka pangiruan nami marhite dia ka pangiruan atau adu-adu ma tua mata nomor 2 di bata ama anak doho to di porba dia. Gabi amang gabi. Mau ne ate amang pande nami saha ma adu-adu nami tua mata nomor 2 di bata atau nuaing pe adu-adu ma tua mata raja. Naho dia naho dium sitio hatiat do sitio perbadian asa molo tungarong dia ka pangiruan nami manulu bisa lu nayak ka mataraja alu damang ma Gabi amang gabi. mau dia te mamang padana bisa alu nami tua ka mataraja atong nuaeng pe alu damang ma tuinata sori pada situan natorop asa giat tung sisada urdo sisada tortora kami diulau las roha di bagasa tikon di hami bonania sudah kasma alu dama Gabi amang gabi. atau ngamang pada nami dirok na dua siajur mula topa siajur mula siajur mula topa mula ni rumah ijuk mula ni rumah orga mula ni jolma tubuh mula ni jolma marhata-hata atong di bagasa tikyon asa marmaula naringgan marmula nauli atong baidamang ma godang mula-mulai damang begodang mulai atong didok na dua bonanya puli didolok di sitabong asa dapong akan nauli jalan totok kami selalu na di bagasar rohana marsia holongan anggiat tung lapos sungan oda tua gara-gara si telu merdagul molo tung arong dia kana lebih urang dia ka manorotoran nami bonanya sudon anggiat amatari bata nama ngapulap atong pai mamang kodak sobai mertua de bata tua mata raja inata sorry pada atong asa dia pangka belia parhorasa dirok na dua jongjong di juluan mana tak ditapahan dapok na di dua jala jumpang di hami pun na kana dinalaan atong baida mama na pinarsita ni hami bona ni hasuton jumpang di hami aga beul hamorao do asa ngapon lihat codamang mamang mama kodang lihat di maka lihat tidak dua
maruhata nama make dia kapartikia dohita molo peta uruti mese selanjutnya uli maruhata nang do asal manak tubuh aja kaulota. So ngoni manang dihamu na boru nami. Hela nami amang boru nami na boru nami bere nami nang bebere nami. Posro ama karajana kang boru leno nami do kapartikia dihamu. Alai molo pe jumulo jo hamya karaja di hula-hula makana maramarangki. Doho di nama dong asabadan. Uli marohannya kang boru nami. Ima suara nami dia mau pakai doa nami. Gabi raja nami, gabi. Mau niate mak. Jadi songoni ma dihita kana maramarangi. Dos maroha asa tabatu dua kalas nirwatan daulah disok kita masih jukan. Upasaha jojo kababa kolarong dua tolu ita ison. Madoha ta tubona ni asutota opat diulo tadi bagasatiko. Ya kababa kuriso. Dos surata kababa. Asa tortabake. Atau songonom ma pargoli na. Ade. Jadi takas peta boto noang suhut di aka hita nomor tilu omma bona ni suhut ta hita manoang na maramarangi nalwo di si Roma hita no perjolo mani niu baru los di bagasan ni mamuse mangi umaitan no polo tungaro akalas nurata dus marwata songoni maka pakai no asana pakai dikirangi no jadi mau neate ma di tuhata mau neate manang di hita binopar no puta kana maramarangi na mardonga tubuh sa rodak kana mardonga sepeda di bagasan dikion dari dia sondok na tua si torok ni dakana torok rating na ribun manang bulungna torok dihita kana mahamanaki nama donga tubuh sa rodak kana donga sepeda songoni manang di borukta marhideima jelas nirwanta di bagasati kion ima ditaba dibilang-bilang na rumah tangga ima di anak doho parumaita ima nang siala sonota angkia tua karena manguton mamasu-masu di bata marhiti hasa daun nirwanta di olo di bata dia kapang duata di bagasati kion molope di nama niu kami di ulah-ulah sinirhata di bona ni hasuhuton sian hami akka hangkim doho dong amar padamu di bagasati kion pos doro hanami anggia tungarong molo tungarong dia kana berlebih hurang dia kalau launiari dia kabar rohautan si launiari marhiti ulota di bagasa seron salam taba makasada ni roha dihita kana martiron dihita namar hamarangi dihita namar donga tubuh songono ima nang mar donga sabal ope rade mahamu suhu nami asaroha mimani kamu lumobi ma dihamuna bona ni hasuton hita pe saluhuna pagolo na hita tabat tasiu suta baruan nomuse kembali hita mabai si benota jolo mani kita berjolo oke atau tapi tamarus marwata atau ngamang pada nami asa masih saya dosa suhami akan maramarangi nama donga tubuh nama donga sabaran baik nama godang siu-siuki
kami di lana surhata di ulota di bagasa sedarion dono nami masong na tua titi mana tino pahorong les ni rumah molo petu sonon na buat terbaik kami di dalam manupai di ulo las ni ruhata di bagasa tikion amata di batama namangkohi di hita pasok-pasok ope upasahat molo tong arong di hita dia akan namarang kepada tubuh dong sabaran yang mana baik warai ngabe sada marhata sada marata keno atong gawe masalah horas molo tong arong sido honota sabonan ya sudot di hita kana maramarangi tikion mabinasa matuhamu dusro maka dahang doli gabi majalah horas wah dusur hatta di tanah marman mau lihat mah perjolo di tuhat tadi bata nama kaleho partikian na ringkat di hita para toko di bagasam manugot nyarion bo hita baju keluarga besar lubang gaul boru bere ibe bere di poguni alamata di bagasat tikion ima marhitehon makalason di nama jalo pasu perdoka sari peumma ima ia nakota doh parometa sian bagas joron itu hatta marhiti tena posona marhiti usia lima di hita nama rahamaranggi dari dotong song na didok ni nama tua tapak na dota jomna rim ni dahido guguna dari di bagas tikion terlubo bima di hita nama rahamaranggi di hamuna hahanami dohot anggi dolinami marhitehon sian las ni rohamuna huberek kami do ria ni rohamuna las ni rohamuna dohot radeni rohamuna dihamuna hahaduli nami do anggi duli nami dohot panyaran nami marhitihon diulot tasadarion di batari dahamudo las ni rohamuna las ni rohatta tuhami suhud di bakasat tikyon atong marhitiho sianima tung sotar malos sami do akka amanginang akka nauli nadinggan nabi nahimuna marhiti-hiti silua ni tangamuna ima parbuin ni tangamuna merupok kami bona suhud atong holatang yang dona boy tarpasahat kami tutuhat tadi bata anggia Tuhan mamasu hamuna salutna mamasu akka naji nama ni tangan demuna di huta nang di weliape say pajang maaka umurmuna say lam tusadana ma rohata tuakare namang yuton molo petung songoni hata hamulateon siak kami bona suhut ba tunglas ma rohamuna salutna di hamuna haha angginami dihita na marhamaranggi aparat ongon di bukas tikyon atong mauliate ma dito hatta mauliate mang dihita salutna gabi salah horas jadi songoni ma dihita kana marhamaranggi namar donga tubuh doh donga sabadan hobardo di natasa kabi di bagasa sedario mersakap dohita laho pasahaton ada nago turaja ni hula-hula tamarga purba pos dorohatan atau tok sisada urdut sisada tortora kita asa enggak sisada zalo hita ditangi yang lumo bima pasu-pasu di bata marhite rajani hula-hula tamarga purba molo petu songo dia no dia kabar dalan dia kabar sabaran dita pos dorohatan narapak majalo mahita pasu-pasu di bata marhite hula ima suaraku suarata dita kana marhamarangki nama donga tubuh sa rodia kana nama donga sebar dus marhata te talia mati ke tuburuta gabi masalah horas jadi songoni ma dihamuna ka borunami berenami borunami do na borunami molo taringo dihami akara jadi hula-hula mununga tikos behame jala sadero hanami lahu mangula kaulata nuang pe upasata mi ma partikeron dihamuna salu na raja ni pamuron nami Tete mga lahate tete. Dihita kaburu beren ni raja ni belulat tahun. Dohot akka boru nama dua iman obak marga. Bome hita mandok si dohonot ta anot belulat ta alehu mata beren partikian. Sani sita jumolo saboru iman ang jadi hamuna sadario macalo paso-paso pardong sarepion marhite-hite na posona angya masitu tujulan nario nasirohan itu hatta saya di pasu-pasu jalan di pergogo itu hatta mahamuna dinalah mga lugar rumah tangga na baruon asa di pergogo itu hatta nang hamuna marsia juan terlubu ma marsi haholongan pos dorohan nami diulat tayo pagkasadario marselas dorohan kami siron nami mata mulai selamat berbahagia mahamuna laik kura inang bau aka nang salpu kenang nang salpu dikubur mesi dalamnya alai porak mahamuna mga lugahon luga na barule jadi selamat berbahagia malaik kura inang boku sakami aka boru berem soalnya manang di hamuna raja nami saluhuna gabi mong baru opung nami si matua nami tulang nami nang lain nami pe besok kami jong aka perkeleng omuna tulang doh marlas ni roha di ulot tabag sa sedarion terlumu matahe di kami riding di perjongjong muna
sadar rohamuna. Gabis itu rumah di hami. Asugari, adok kamu sadar dulu, sadar di turuan, hami pirang butuh hami tidak perjong-jong nami. Alani ilas di rohanami. Paturuan nami ma, marhiti-hiti ulat sebab sadarion. Neng Roma to kami di jolomuna tulang raja nami marsoba. Alay tung holat tanga marsoba pe hami ro to muna raja nami. Batong mauli rohani rajai. Songoni majo hata nami, tuang muna raja ni ula-ula. Gabi Kita raja kang kaburu. boro. Asa di somma ta soba raja ni ula-ula ta. Jada las di somma. Molorok se pasa tota akka persiakuan ni raja ta somma ta pasaate. Tole sani menuju malu. Unga, sada hata kaning. Unga. Bormotor raja ni ula-ula nami. Lah marsoba tu adopan nami. Tu adopan nasida. Atau pataru mahami marhite huning-huning kami pada nami. Dapat tu mak. Bedah.
Raja nami, tung pinakaning song ni dalan nami marsobat hamuna. Tung nahurang hapar pelapit di tangan nami marsobat hamu Raja nami sutung menarita hamu Raja nami. Alaisan nahurangan nami do hami roh marsobat do pamuna. Asa martangyang Raja itu julan narion. Asanggia tujulan narion lamu masuk-masuk mata di bata marhite-hite tangyang muna. Lamu gabi na matongakan do tangan nami. Asa ado pakyon nami, patupaw nami laho pasangap po kamu tujulan narion. Atong Raja nami, sutung manarita, sutung terhiri pa mo na mere perjongjong nami on. Doa ka, beremo sa luhun na. Alay doon nami mga Raja nami, sa nata sidu silupan na madokon. Bagot na marhalto, dulot doon na marobian. Horas sa mamu salun na ka Raja na majalo. Terlubo mahamak ka parkilang muna na mga liam. Madu. So ni mahata sa kami parkilang muna. Merdongan mau lihat. Mau nanti mandi Tuhata, mau nanti manang di tengah-tengah di barsa orata. Di boru nabasa naboru nadaku. Di baga selas ni rohata, di baga satikot di haroromuna marsoba maradopo kami Raja di ulau-ulau. Di dok na tua-tua ni hutur nakaraka kadi di ebeng-ebeng. Roham marsoba di batu bahamu marhiti akasi benar bang Matutu. Tang yang nami tua karena mengutope akar rajanya kang boru. Saya ditabe di Batama di Hamuragam niaka pasu-pasu. Nagodangi siya Tuhata. Asang dia tua karena menguton martaba-taba kalas ni roha. Molatung jumpa nga kaulas ni roha di hami aka hula-hulam. Matutu tulang. Lamu marsanga pami aka raja ni hula-hulam yang mahamu aka keleng nam. Atong raja ni kang boru. Pasu-pasu hami mahamu songon ni dok ni hata ni pasu-pasuan. Asa binangan ni si hoping binokat ni tarabunga atau sangkar mapori. Tulubang masa tua. Gabi matongkanan ni ulah muna sinur akapapahanam muna 17 tahun. Horas maham aka bertiga-tiga mangomama nang dia kana mangula. Tua karena mangutopi purmagorang ma akan met uduso pura-pura. Penggeng sa rumah tua dia kana sa rumah tua. Dia akan nasu dapat rokok. Saya jumpang maka sudah rokat itu dina. Dia akan nasu tubuh anak ma. Dia akan nasu tubuh buat boru ma. Atong marhidei ikut takas doa dos. Allah mahuzalo hami dia kabar buene tengeng nami. Ima marhiti akan nani ulamu. Molo pedak sikopa misudera jani hula-hulamu. Lao mana binebemu. Alai pos roham. Siko do di bata. Lao mga peo pasu-pasu na dia makang borunan. Molo pehita dia kabiga-biga dia ka damar hamarangi. Lao mana binebe yang pargeleng ota uli baru hata dengan do atau ngopi ang pada nami asa upang ido habitan yang nami tuli pada Gabi, tabi maca tulang. Ate. pain godang nau partusi ido tak sabi ido sabi
Dihamuna buru nami bere nami. Ibe bere nami sima tuan di buru nami salu nama maka pengurun nami. Hamudu kuku nami lumobi marina mangulo tamarado porraja ni hula tamar kapurba. Pos dorohan nami. Hamudu kuku hamudu nalhamana porna bori hame asang dia di bagas alas niro haro dame hita maka mangulau nakaulon. Ima pos niro nami di hamuna salu nakabar galongan nami. Atong dus marwata karya kang baru. Tasalo makan uli kana dengani. Pape horaje mo to hamak kapaso-paso mo na. Las tulang mangido. Oh pasu-pasu do atong gabi masalah horas satu go tu pasu-pasu dia kabar kelongan nami. Songon hatani pasu-pasu amar horon nami lau papuhot dia kabar kelongan nami. Asa horbo si kota do si sapang na walu parbutuhan mga lilit parmata mga luwalu. Di ba dia do mazapal di huta amar ngalu-ngalu. Saluhu na katangyang nami pasu-pasu nami tu amo na kabar nami. Apo hamu metakasan nomor tongani jago. Jadi atong dos marhata karya nami. Atong di tahu buat dari na tu panuhatan. Baik namang si Dio diolas na botong patuhasatan. Songoni bahita na marhamarakin na madongat saudura pehamu. Rabdoh raja ni hula-hula na bangan. Oh no, ya, cuma ulang aja, dah, kalau oke. Pasang rohami, tulang nami si tangka, tulang narobot sinaga, tulang toga torop, bonanyari sinaga, hula nami na martino dohot si manulang, baru hula pangulian nami si hoping, segala nenggola sinurat si leban, mani nariak. Raja nami sangat doha mangko di roh nami kageleng mon. Alayalannya kabartikian molope, saudura kamu jo kami rabdoh raja ni hula na bangan. Hupangi dohami ma panuturio siya kamu na raja ni hula nami na upadohay. Perjolo pasatami ma tu raja ni hula si tangkang. Wah raja nami. Mula sama dihamu raja ni amang baru nami. Di gora-gora muna. Jadi songonima dihita tulang si jalo titu marakup. Si tanggang baru do berenami. Asarap pita. Tabai berisat teson. Kami rohamunon ka raja nami bolong asiko ano hula na bang raja nami. Gabi horas di pangiduan munai. Molo hami tulang muna, siduk do tidu hami. Gabi maraja nami. Songoni nang tulang nami to katoro, buli maruhan rajai. Gabi masalah or. Atong kupasatami ma perjolo. Dihamuna hula nami. Hula nanya bang rajai marga purba. Perjolo mau makaraja nami. Asa hutomu hami. Dungi non asa hutomu hami di raja ni hula nami. Mulai siya tulang sidanggang. Songoni manang bona tulang narubok nami sinaga. Tulang nami, tuga torop, songoni nang bonan nyari nami sinaga do pangulian nami na martino do si manulang rap do pangulian niya kahami akan oposo. Dihita, hula na niyabangan, rabongan ni purba, naro sa sima marana bolak, do narong di hutaon, sa suwe do jojo di parborota sa radehita masuk dengan anon, Romaita. Boru do berenami nadong supul sekitarna. Ala nung rani hami manomu haroror ni raja ni hula nami hula na bang marga purba. Bahay masih to guna huduli. Oras maraja nami. Oras. Oras maraja nami.
kita. Ang pada nami, asa utama kami di haroni hula-hula nami sana. Baik nama, pan-mon-mon nai. Oras madula, oras madula. Oras Maria para tulang kami. Langsung hula-hula nami sa luna. Sa bola niya rin o pangulian nami. Oras para sa nami. alay tapahica ma alanya kabartegian atau ngawang pada kami asa husop pahami rasa ni hula-hula nami Pai medyo Mejabangan. mangoro. Pai unan sa say hujut. Dangalan ti ngay. Tanami. Alay do konang ro mani ni mano bahami majolo mangurdo bahami jolo pangido hami magodong ami. Pa ba gabi rasa nami. Gas marwata buha hahaduli. Sama talom meta. Dihamu na malo nami. Jodok kami di pegunya laman yang baru nami di bagasan oposo di las nirohan nami. Nang marebas kami manortor manudopi na uli na denggan. Siajur mula topa. Badamang di hami godang mula los bodumu ma tu sopa.
sidonomu do. Gabe maraja nami, manguduti ma. Atau ngomong pada nami, asa rohai marsobar marado perajane hula-hula. Baik namang, kodak sobai. Hida suton tabake waktu, hijama, parnotorta.
dia kasobani ada do sobani hung nami tu hamu nasarukna raja ni hula nami. Mau lihat mak? Mau lihat mo pun na wisu kamani na marroha. Pardue di basta na somar la bota. Ingot tamu di hata dang lupa di tona sobahu mangulu marhula-hula. Mertua hami ni hutar de karakak kadik di ngebe. Manotor hami di pogunya lamamu, do hami suri macalo hepe. Mau lihat ma di hamu baru nami. Asli maro hami na hata na mertua de bata. So karena mangi itu lihat mari hamu gawinan yula sinur na pinahan. Yaitu nomor 33 mang dapat pangomongan. Ia nomor dala kamu tu horasna. Asar hono songolilok misi dua-dua. Bagot do yang nomor harta batu dulu nomor rawian. Horas kami nama jalo margati soring madi hamu nasika. Badudu. No ai pe sama ngaliat kami ang boro. Inarohanami menasawa dia pe jasna oranami. Moro tu kolat kelanami pe do boru nami memehami. Gabi raja nami. Boru nami. Asa mangaliat kami ang pantanami. Binyuat Dapat tanu dia pinaju tu kapasu. Naing mahami mangaliat marmeme boru nami. Padu mamang magodang liati. Padu tu namar meme. Lima panggilan nami.
ipatulog ka na pala nalomak, nagabelas roh na siya ito pakan na siya. Molo to song nipe, na voter pati pahami memenauli memenaling kedua sana pason, asatitin na nopa, hurung les ni rumah. Otik sosadino pasatami asirohan itu hatta, diguhi mamardonga pasu-pasu. Maju tu. Mau ate ma dihamuna sa luhu na raja ni hula-hula namin, song ni manang tulang namin ng dakopong namin. Di posdorohan namin itu tuakare na mga ito, selam di tabay Tuhan madihamu. Jaka nasormadua pegang sormadua, ibu rumah gurang jaka na met-met. Gabi akan na niula muna sinur akapapahan muna 17 tahun. Mau langsung jubang kalas ni rohari ay makageleng mo. Daruli hami dia kapasu-pasu marhite akka sinjamaw ni tangamo. Horas mahamur raja ni hula-hula nami doh tulang nami saluhuna. Horas manang kami pargeleng ngomong. So ni makaraja nami alanya kabartikian. Pos dorohan nami. Kubay kami penganan ala joro suruh kami ama raja nami akka pargeleng nami. Laho paula tikar dihita laho manguruti akka ulota. Jalo makan ulia kana digani akka raja nami. Amak pada nami, itu panguhatan. Badamang ngadihami godak si tiyo-tiyo. Las padu matu asata. Dapat mama. Songoni mak. Dua holong Cek. Dua rohanu ngado Satu dua. Di padamu Tuhani. Oh nama dongaku gawe. Dongan mekel dongan susah. Unang behita bersira. Saleleng di tanah. Aholongi maaf. Songonamat kaholongi ho. Hale hasurungan. Ainunga utono. Ainunga upilito. Iko koma dong aku itu. Dong amatua. Nama dong aku gawe. Dong mekel dong susah. Unang behita bersira. Saleleng di tanah. Aholongi maaf. Songola makaholongi ho. Ale hasurungan. Ainu
Ikaw komanong aku ito dong ang matua. Naman kaholo di hong aleha sulungan. Hai dunga hutolo hai dunga hupilito. Ikaw komanong aku ito dong ang matua. Haholi maaf Songo na magkahologi ho aleha surungan. Ay dunga hutolo ay dunga hupilito. Ikaw komanong aku ito dong ang matua. Ikaw komanong aku ito dong ang matua. Oke, selamat menempuh hidup baru buat Jadi pariban mau kami dan apara kami. Terima kasih. Oke. Jale sibu. Tole itor Tiopita. Baju bako kita dia akan namar hula-hula marboru. Hipas samurazani hula-hula name. Naros ya tongani duakmu. Hipas tame nak parkelengomu. Hobar di ulota di bagasa sadario di parjupangata. Di poguni alaman na sangat martuaw. Di sorro hami raja nami. Na pasahaton di dalam di sobani ada sobani hum nami. Ima marhite-hite tudu-tudu di sipangano. Raja nami dang holik manang tois na hula hami. Alai tu modo pedia kabel gani rohanami dalam nami pasang apa raja ni hamuna hula. Sawerjo sasatok kiti hita perhobas. Sawerjo satok kisi panganoni. Satok kinai. Jolo merdala teke. Gudang ma di hamuna salu na pinasuna. Salah kita raja ni hula-hula ta. Sawerjo si panganon. Tokinai wakam Omar pegora. raja nami sulang mangkohi turu-turu si panganon. Nau pasatame. Toy terpasi ko pamunga. Jadi baru Kamu nami. suhut. Bawa kamu tu son. Dekete. Jadi satabi mani hita kana marang-marangin nama dong atu nama dong sabeden. Molope dia kahita merupupan non. Tamat. Baik. Saya 5 kata. Nama pengantin. Orang baru. Pengantin. Atur-atur kamu ya sawat tahun. Kamu deke si tio. Dalam panggil dia tu pamudi bo. Ena waro ita. Ama madiok sudi. Botar patu pahami di las niroata sadarion. Deke nama mo deke si tio deke si mudur-udur. Mangudur honnauli mangudur honnauli kamar itu ngatongan keluarga lubang kaul. Dinang las rata di bagas sadarion. Mula tu saun nebe. Holiknya kana tulang mula patu pahon. Asati tinatino pa gulang-gulang pangarauna. Otik sosaria deke no patu pahami. Asiro ani tu hatta digohi mamardongo pasu-pasuna. Gabe jalah horas. Gabe jalah horas. Awek kau mabarisani pada dalam medahan. Padahal kamu masih panganon. Terlupa itu kijang. Kijang ojo pangulan uria. Asa tau pano di batang yang. Berekuna dua teh. Disonro rohami tulang muna marga menelu. Dilas ni rohanami nang majalo. Pasu-pasu pardong asarepeo kamu siat tuhat tamar hide na bosonay. Ang giya matutu gaberibe si tiruok kamu tuak karin na mangihop. Tilas ni rohanami huwak kami do dison. Deke si mudurudur, deke si tiyo-tiyo doho, deke sahat. Tang yang pangiduan namin tuhat ta. Tutiyo nama dalan ni pangabah diamu tuak karin na mangihop. Jala deke si mudurudur mau durhun anak mau durhun burmon. Di parmotong muna tuak karina mangil jala di kisahat dokuarnya sahat mahamugabe sahat horas pasu-pasu ni Tuhan asa si titip masih opa golang-golang pangarauna otik susadia na hupatu pahami la perselihom muna Tuhan tama manggohi pasu-pasu tajalang ma
Upasa kami ma, tutulang nami raja markasi tanggang bolo tung adong naneng sidohono makatulang. Kamu berenami suang songoni nang di borunami. Di baga seperti kiano dari nauli di bulan nadengkano di tau para seron. Di naung macalo pasu-pasu pardonga sarepea kamu. Tabadalan naso margota Marhite-hite malim ni hurai. Alani lasrohanami. Senggiak ma debata nama dongani pardonga sarepa munai. Di baga seperti kenaon pere do boru. Di baga tami deke namok-mok, deke si tio-tio, deke si mutur-utur. Tangyang nami ra uturu mahamu mangalugaho pardonga sarepa munai hudulu hutaruan. Sa idioma ay mual tahu muna tuari namang huton. Sa di pasu-pasu tuam ma pardonga sarepa munai. Alani doholo nami matuhamu songonope na boy tarpato pahami madodopok kamu bere nami nang songoni buru nami las marwani bada muna las marwani parto de muna malatma malatma Mbak Dudu. Jadi songoni ma, binasa ma tuhamuna baru wes nami. Dapat Jadi do, bahasa kebe, idang dapat tak gula huleta. Ayo nah hulo. sabar hawa ma. Kalau saya Tokenai, tokenai. Tangi batang yang angko sosol sikok para Olo. nami. Olo. Tunggu deh. Liga tugijang jo, nasa margota ingay dia. Baik. Nasa margota tugijang. Nomor kota bejari dah. Iya. Basa itaru-taru. Kalau nang sikok be kamu laborat dah di hamuna estem nami menang parubas nami. Pajunita, tugijang coba, Pajunita. Tugijang. Nasa margota, tugijang. Sanok ko saron. Sasapingon. Yo nomor kota dua naik dia mujo. Nasa margota. Parubas, tu parubas. Masuk jo tugijang. Aju Asay do batang parboru ya. nomor kota. Dua alat nayon nomor kota. Tua suto perboru. Nyon. Buat kamu Nomor kota. Ido nomor kota ini dia lako, nomor kota raja nami. Buat kesaon. Isero. Langsung na. Ima dia. Nyo, kula-hula si markas tanggang dawe. Usok kamu, uson. Usok buwan na markota eh. Toruso. Uson na markota. Hula-hula markas si tanggang. Uson. Ay, do na hudo. Apa sa gabi taru isa-isa siguro kita. Ay, nangpe dakta da kore hula-hula tau. Asay, Kusayo no tertung na sida de. Tak parhutan anyo. Alap. Pasti dong hula-hula tau nang parhutan ta. Wah, Gana ada konusari do hita tong. Tutong dong tanaro. kurang dawe tu gijang. Oh. Alo le, tu gijang. Ligat. Tusok tu hula-hula markas si tanggang. Ligat tamu jo tuson. Yesus Bapa yang baik, terima kasih Tuhan buat kesempatan yang baik bagi kami. Tuhan sudah menolong kami mulai acara pemberkatan dari anak jemaat-Mu sampai saat ini tiba saatnya bagi kami menikmati berkat makanan minuman. Sebelum kami makan, kuduskan dengan kekuatan kesehatan bagi tubuh jasmani kami, tangan-tangan yang mengerjakan, yang sudah berlelah, Tuhan beri kekuatan, bahkan orang yang berkekurangan, yang berharap kepada Tuhan, dipelihara oleh Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sambut berkat-Mu. Haleluya. Amin. Dia Kalau petung sono na kerajaan nami dia kadalan ni persaurata marhite si banganon na sadia. Dada huli manang na tuis ala tungodo pedia ka balgani rohanami. Ala jumpa makarina ulia karena dengan boy hupatu bahami di nalu mehe do besian naku. sayur buat kamu jo tuson. Nah dia na posoi. Sayur tai, sayur. Bahurung les ni rumah. Molo petung sono na kerajaan na boy hupatu bahami. Di Batam, Halo, anak Bang muda, Boni, dia sayuri. hupatu basuna. Ay dia boru nami rotuson. Jadi Sayur, Bu, dosa sayur. mengenai sulang na pinasaan Dua hal iso dua. Tu panganan may Dua bayan ala. baro ira-ira. Mata bain, ala na gurang Dos do marwata. kini ulah ta. Ay di salah na tu so borui. Sulang na pinatupan ni Volta. Gorak gruwe.
narong dekedatol tol tadi ita. Maksud tu di si arah ita nga marsera. Baba, itakwari ba? Kajo sulangon. Ha? Aliang nga, olo, buto mo. Maksud tu sama marto uta mataan arong si maduma, arong tajulu, Jalo plastiki. Adi jo sayur dahai do batang dipisangi, yang dia. War di hutan apa kasih mau merana bulak. Wah, Oma ulun deke. Dihamuna pinoparnya puta satu kamar pun. Lupa batu. Anu matu bagi teh. Lupa batu. Tu percamparan di mana? Oma ulun deke dihamuna pinoparnya puta. Oke. Bazar nahor. Asamangan apang. Akang baru. Barong nomor 7 terpasat. Atau baik namang baru alana gurang nasi jawata. Adong do putih perhubas kami balik kamu tu aka. Rombongan itu ulang pe sedang nang do beina rombongan hula-hula. Perhubas kami bah. Bye-bye. Baraja nami perhubas. Oke, lanjut. Bunga sahana kening. Atong oma ulun deke di hamuna di toga si poholon. Na barjolo si bagaria. Si bagaria. Oke, le berat. Utauru. Si Manukalit, si Tumeang. Oke, iya. Bunga? Satu sih. Oke, bang. Bagaria makin nasahat. Bunga? Oma ulu dia ke jongat sebaran nami raja markasi kota. Harap no perisiarem do boto hitan na bungon. Takut ada SPD. Ya Allah. Bunga lanjut. Bunga nakiling lumawi di hamu boru nami. Molo pe hujo hame asa dari dah makka na boru nami ate. Molo hasa saha nih. Si Turuan opat. Turuan opat. Dak natar lupa hona di bona paso ramar meam hitarap bodongani sifata bersilelean ramar jadi rodang di bulan mar dalan-dalan tudur tamat mah sila sekolah oborhan lautu Jakarta laos di Simaho gabe hasea dan gabe holat barita artambi berlipat ganda tuksonan rohaku begei udah batu kantor dinai maka nahi doto ala di dalam kalbi hoki Amerika si Patama di dong Arjunami dia lagi rapat lagi sibuk si Patamaho lagi di luar kota karena berani orang tua lagi dong konser lagi banyak tamu bulan bangkit mahal bulan bangkit lalala
sibuk si Patamaho lagi di luar kota. Lagi banyak tamu, ulang balik mahal, ulang balik tralala. Romeo manda botoko dan Nino happy. Romeo manda botoko ala di sihoro. Romeo manda botoko dan Nang Nino happy. Romeo manda botoko masih orang bernostalgia. Apa itu mana? Dan nama Goraya Marale tu dong aki alai balu aja halong ni naum ni uduk ni tung lobo lobo bito mabili talau di ho nahu soli seko unang pa berbada itu hamina martonga. Boy
mari. Dohot Geleng-geleng ka manado. Aka inang bao. Dohot aka paribak kuate. Tuturuan Dudang muna di kami. tu partai amor na. Niandang disok kami pas satu tupak. Alayala kondisi ni aka perjalanan manawudari. Maile na kinatoy. Ito kan ibagas sa amin pa sa hatu tupak nami. Manupagulon nilay ko di bagas sa tikyo. Pangkulo pinay na kingailia. Alay madoro tikina. Ngaila ka pangkulo pinakituwa. Dan disakat ni roha. Tapi kesakat ni Tuhan do. Jadi bagas sa sero marlas sa roha Amen. kita. Ninaong mangala buru manang naong marumah tangga Opusileham. se leku siya puda nate lay hasian na burju. Pusileham. Yan ang komunikasi hurang do dihita. Alay melalui komunikasi dia akan ero kenarong maniat dihita. Walau kaulan naringgan kala si roha do udah Saranay ban. asing asannya arong komunikasi Tu di parsari paparan dua do pan. puta pemargati hamu do sutun. Pangkunobi parsari Dua dua pan. kata pasu-pasu siya kamu do pasu-pasu calon nami mari tengang muna. Alay di so manupaki ulota. De lo nilai kuri baga sa tikyo tung susadia penon na pinasa ni keluarga besar pemuda Pisipulon. Bere. Asih marong natin bata. Dak sudah pudung yang go sasakot jadi palia. Dak sudah uhum nang sibenope na susadia. Tu songoni peno na pinasa tami. Siapa parin na borum ibotom tulang. Opa paran na pemuda guru Pisipulon. Boru parela. Las marohamuna. Songoni mahata sawatik sidohono kutuhamuna tulaku. Nang bau, lai kudo akka sudah nak kabari bakwate. Las marohari siya kau dengan muna. Boru Tumpe nami narong buhan diutaon. itulang. Alanik keadaan sonari. Dua bangana de. Saya menawa majalah kamu laos on nama. Permisi mahami mulak. Telah juga kau maulau to melatung pen nong arong nanaing sepasato muna tuhami. Disodo abang mewakili ade. Las marohamuna. Soni mahata ketua wakatulang nayong olate mak. Namang boru nami o pemuda Pisipulon. Marhite siya las ni rohat tadi bagas sadarion. Di pataray di hamu do muse dohot las ni rohamuna. Akalay ito. Mauli ate madi tuhata, mauli ate malang di hamuna. Marhite-hite di haroro muna. Di batari di hamu do las ni rohamuna. Di bagas tikyon marhite-hite perbuni tangan muna. Marhite husianima. Tung masalah sias situturo hanami. Duku berek kami marnatapak hamu saluna. Poparan ni naboru nami. Alanima, di hamuna lay nami, doh iboto nami. Say penggeng sorbat gua mamu. Molahurang abang jalo tu sada. Diak kabere nami. Diak Marangko. marsikola, di paso-paso Tuhan ma. Say martaba bisuk. Daba parbinotuan. Tuak karin namang huton. Asang giat marhiti-hiti. Ak kabere nami i. Lam marsangap ma hamu. Marsangap hami. Nang marsangap masaluna. Tarnubobi ma. Di poparan niyo puta o pumargati lupang gaul. Atong bolo petong songoni. Holan hata molate akamang boru lay akka ito. Nabuh basa hatami di bagas atikyon. Molate gudang madihamuna alay. Harap si tutudoro hanami. Sape tu nasip pulang kamang boru ulaw taon. Ala si torop. Partonod do hula-hulat ta. Jala gudang do ditonun na sidanin na ulus. Sado ikon rap do hamonon. Uy. Riris akka pinoparni na boru nami. Dabotan akka ulos akam boru. Jadi mauli ate marang dihida salukna. Songoni ma hata pangapuon siya kami lemuna tuhamuna pinoparni na boru nami. Mauli ate ma. Kami aso pasat kami son parhirian ni pahyo di bagas ulau Yung garagota na kinagi. Garagota ro. Garagota Ama. Kalian. Kamu lolong ka. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan,
disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Look. Horas. Radedu behame laho macalo di haroromuna. Jadi mau nanti mak di hamuna saluhutna di kerajaan itu turnami namang urupi hami marhite si benon di tangamuna. Katar sikat kami marhite dia kababenan nami. Alai basama tu hatta perdengga basai laho mamalos sonakan nau dia kena denggan. Napi na tu famuna tu hami bonani azuton. Di hamuna saluhutna raja turnami. Molo tung siap pangiduan nami. Sotung mula kamang-kamang kenang. Gurang do penanak si jalop talu mobil ragam dia kapasu-pasu. Si raja ni hula-hula nami marga purba. Alai molo petung bor hatta mutuganu pakai ngana muna. Pos dorohan nami tu hatta mana madongan yang di padalanan. Horas sami nama rusut dia kaurota di bagasa tikion. Horas samu laho mada poton aka keluarga tabe. Ima si wala si dohono nami dalam nami madok mau niate tu hamuna salu na di raja ni tutur nami. Na tua-tua na udah pertama di utau. Tau jalohami. Sian berem. Alasong niwa pangalahona Raja Demi Raja Bulu. Masay maloha mangari, maloha mangamakke. Mengnya songo dia peji gudang pasatame tu hamu 2000 lasma rohani rajai. Ditinatino pamagola-gola pangarahuna. Odik susadia sinamo di boruta pasaton nami tu rajai hanami. Hahani parhudulami. Asima rohani tu hatta. Digohi mamardongo pasu-pasuna. Bye musik. Horas majalagabi. Mau lihat tempat itu di Tuhan. Disikak ni haroromuna. Marga purba dohot amang murunami. Naro madda fotok kami tulang muna. Marga Citanggang. Dison di Jalohami do. Harbue pir na biduan muna. Dohot ringgit sitio suara. Di atas ni pinggan nahot. Atau dohoron nami matutu di kakatang yang nami. Songon pinggan nahot. Asa tujulanon. Hot matutu aka persudian di Jolomuna. Dohot harbu epir. Songon hatan nama tua. Asa pirmen opoki. Bahul-bahul ma pasaroman. Pirma tot dimuna saluhut. Jomut ma aka pangomoan. Ima tutu. Mardoa maitahe ringgit sitio suara. Ima nanitopan ini pamarit tata. Aka amang baru dohoron nami dotong sopat dok lima tua. Asa tio matutu tahom muna mual tuakri namang iuton. Luju-luju ma diaka kapangomoan di hamu. Songon hazan nama tua maka ina sesatu sopo nang soni ida mua takas di boto hami. Omma hape sinamo ni boru nami i. Ima nautahulahon apara tikyon. Tohodo nian hata ni adati na boru ni tulang do nagabi boy siolion. Jadi ino tutu diho leku bere doh diho itu molo di jolo nami buru tanggang doho kami mah painudu diho hala homma pangitubu jadi bolo arong akan ahurang denggan haduan saya di padau mai unang pawahamu tu natoras muna perjolo rohami tutongan ibadah nami mengalu-alu enak dah ido hatani para datoni jala molo adong ulau diami di natoras muna marga Citanggang molo televok kami amu iteroho dainang
do tora bere songonido pada daton dihami anon tong do buanum nami hamu di bagas tangyang nami ima nama jalo pasu pardong asambar saripe kamu apala di tikyong molo petungan non pasaton nami akatangen nami hopolon nami do hamu martongan ijabu soni ma tuhamu na dua jala dohoron nami ma tuhamu molo hita marga purba do tehe bolo apala di tikyon mara parjiduli mai tete di ulau non bolo adok susut haduan di ulau muna hamu madijuk hami madipudi molo adong ulau dihami hami madijolo hamu madipudi jadi gabi majalah horas atau dohoron nami masongon nata nama tua asa balik teng mapagawi tumudakul setauduan arita do gabi dia akan amar hula-hula baru asa totok kita marsi pauloluan siluk putih mahami apar siduli dohok diamu amang baru nami siluk putih kami Setabi mama, amang raja belon. Setabi maina, inang sori badak. Setabi dihamuna, otang ada sahuda. Naratu pesta uju, di anak nabio. Mengau di dehabi. Bulung kabar tapu, bulung isi marasuna, di jalo mati timaraku, di dok mata pasu-pasu, dan karya udulan, baik pencaburan dirare, saya hokoi baru ditulang, bori sepedi ala pere, saya hokoi baru ditulang, bori sepedi ala pere. Setabi mama, amang raja belon. Setabi maina, inang sori badak. Setabi dihamu, kalian talo, saya horas sitabe. Sahat, sahat ni solu, saya sahatna, tupar horas satra. Horas ma, horas ma, horas ma tunggu. Lain na dua-dua. Ada roh aku dulu kapangiduan di geleng mo. Molo pe hidup na dua-dua saya anak saya kangani do gabe pangkat ti diamai. Ada somni pada dota. Ada nang dijaro leku lus metu ni leku. Ba di pasato maneng tupang garam mo. Jadi gabe berekom maneng majaro pasamo tu. Ate. Bope di mana 2 tahun naro do tu lai kan. Dok matu amuno aing. Jadi di berek non anggimon paupuk kunamo. Dewa jeram beretu atele. Maguda kujalo hame sinamot ni pahopui. Masamo nauli mo masamo ading ketok kana mangiut. Boy pakyo mo tukusan ni nauli manuk kusepeng. Manuk kusere kapasarian na tama. Mulut sumni petupanyo tipis hafal. Ipasu-pasu Tuhan ma gaya makorlas ni roha medio. Beng-beng maholo matua tu akar na mangiut. Songol leku na matua. Batu Asa dono masongon yo si tua. Ador habut pang patugu-tugu dobo. Ador hati ti patugu-tugu horbo. Tuari namang itu pau na mata nomor 2 dewata. Nang nako sa rumah tua. Patugu-tugu pahopu. Satu nomor nini. Satu nomor nono. batu Doa yang amak pada nami ya sobat hatal dan pasamot. Jadi Padamang. Los pasamoto, ulos nauli, siga chandra buo.
Mai perguber. Jadi walaupun nama teh Di anak dok parumai mak. Di somus. mulun dok pulau mak kata hono. Ate. Udul. Homa dok Dok kamu parumai. udul. Udul mak. Di hopa Asia. Euro Nobel ke baru puji Tuhan lah. Dengan uli lapok matanya hari. Tiur di ulau Musa Dario. Di pasu-pasu Tuhan malam tutur nama pengdalam tak karena masugut. Manang di dia pe mau le ulau mu pasu-pasu Tuhan ma. Dapat nani ulam las nang roham. Molo tu song ni pe. Tipis nyulos nana pasaton nami. Tu boru do hotela. Asim marohan itu hatta. Si giring-giring si kosta-kosta. Itangnya ngami tu amat dewata. Tibu hamu mangiring-iring. Tibu mangopau. Mbak tutu. Tersong lima. Upacara tami ma. Binua autoras. Bati yang isoba di Bali ya. Udah nami tu apa-apa siya do. Apa bawa. Ada naburju marnatoras. Gudang mendapat persaulian. Agiak naburju hamu. Tu pihak purba. Do tu pihak lubang kau. Nak sudah jol mana di Portugio, nasa dapat pasu-pasu. Biar mida jauh baru, mula ni habis tarik, kuma biar roh merek Tuhan. 50 namin itu Papua siya. Jadi upasata kami uloson, saat mana uli, saat mana denggan. Tuari namang ini. Ba namang. Dapoton. Musikan. Gabi. Tuhan rakainan tubuh si koru Tuhan rakainan tubuh aporu Asamat luka bahamu bisa dasolu Mangalulu inariko dalam digolu Sai hot maho lihat wambi Talikot haposot tua pangalaho Balo-balo maho boru masih aduan mamu Matsadarohan Bursu-bursu haboruku masih madua Asa tanda mahoina boru diraja Tinggal hono maboru Hamina tua mo Ainung ngaro berok kami Natino do birohami Borhat maho tiur malak kami Manang diri ame berhuda hobuse Di bagian rumah boru Helaku siado pandi Horas maho tiur mali pibi Di gonggong tok dikit itu Tuhani Horas. Arong do torong. Iula-ulat tan mak. Arong do ila sidat tom. Kita kono lupuno taratong lagi. Iyo. Iya mak. Burdun. Ini ada corong. Ini ada corong mak. Kasih ya, baji. Gabi raja nabi. Boha naung tago arima jauh pasata memang na boha. Kira-kira. Pete zora raja nabi. Bohado dihita kana marhamarangki.
di muna masih pering. Mbak Dudu. Ulason. Si Borota ma. Oke, jala kita mana di Joluta. Mahita. Jadi pertama emang musik karosio di tonga-tonga. Asa diudu ti hula-hula ta. Lau pasahato nak kapal supasu. Tu iya anak do paromain. Buat kamu balegion. Baik kamu kursi di iso. Ido karosi nama. Iso Baru pula. tertawa malabang. Asa itor mare pas hula-hula tahun anu pasahaton. Dangi? Jadi Apa kau main? Asa bibes bang. Asa bibes. asa Oke. tahu tuh pasaton Ay dulu. dia, pengantin. Sudah hita. Pernikahan ini Tuhan memberkati pernikahannya dari percintaan kalian maupun suka dalam duka kalian jalani layak itu apapun langkah keluarga yang kalian menjalani selalu diberkati Tuhan. Semoga di keluarga baru ini layak itu menjaga memberikan kesehatan keharmonisan Kami bersama Dewi harmoni. Tapi jangan lupa pada kami sebagai bapak tua dan bapak yang bersyukur. Terima kasih. Jadi mapada nami Tuhanmu. Halak sioloi Tuhan. Ido natoho di Portibio. Dapat rakana udude. Jadi maruhan itu hatta gabi keluarga na bahagia mau tongan-tongan lubang gaul. Naksong ni tongan-tongan ni puruba. Mana ni dia mau maringanan di pasu-pasu Tuhan ma. Dapat tak kaulon natama. Si pala serohan ni tua-tua. Nang si pala serohan itu hatta. Gabi ma. Kau punami asi maruhan yang mata di bata. Molo song ni kehadiran nami. Naro di pestam di bagasan sedarion. Suatu pola makurangi di bagasan roham. Memahami hula-hula. Jadi hono masong ni dok si tua-tua. Asabitang narumiris tua bunda song di dulu di perbatua. Warna mangiu di paupu. Si tua anak mahamur riris dong amuna sarima tua. Tujuan ner di pasu-pasu tua ma keluargamu. Mbak Dudu. Asadakan yarirang di dulu di sitapongan. Bada mudang jadi sirang. Todimu nama masih gonggong. Mbak Dudu. Asa saat lulu saat tiba-tiba di tigaras. Lilik pahupuk kumangulu. Gabe uhut teras-teras. Mbak Dudu. Musik. Dapoton, Baik, dapoton.
isong nona ba? Dia manguda nami. Bona suhut. Nasmiroha nami. Di bateri dahodo HP. Nasi toro dakka nasi toro ratingna. Toro hahana, toro angkina. Dinamuli borutai. Tu kota sepuluh la si bawah tu hami. Ipasato sinamo nake. Imalas roha nami. Anak ni raja hututu takas somaroha. Arong doha hangki kuape di kota Supul. Imalas roha nami. Tadaro horong do bahu holi-holi sakalia. Hodo tutu hami. Au kita do sama saina. Nafatu imalas rohaku mamerek kuamang. Nasongonima diho boru. Lasma rohanami. Dinang sato di kota Subulon. Ngetaba boru nami daw pakai luluan nami ape. Tanyang nami mamadongani hamu. Tuakar namang ihuton. Di pasu-pasu di Batama. Marhite las rohata di bagas sadarion. Dohonon nami songopat dohan nama tua. Asa tua lala mau tua si koridolo di Purba tua. Tua nana maho tua boru. Dongatai totong sorma tua. Matutu. Asa taride itu karena di dalam manguruti aka ngolu-ngolupo. Molo tu bisoko maringanan ba mau lihat itu molo di pangarat topeho. Dapok mani luamu jumpa najin alahamu. Di pasu-pasu di Batama atong totong di ho. Dohono nami sopat dohan nama tua. Asa volta matanya sa kabisaran. Volta mata di bulan di hasudutan. Tung di dia penonging anamu lau masarya ke. Saya di siho dapotan persaulian budi ramoti Tuhan. Matutu. Marhitelah seluruh tahun di rohanami. Nunga tupuli jalan dengan merdalan di bagasa dame dohlas di roha. Mau padoko kami hata nauli nak kining marno katangiang dui upasa kami tu nang tulay nami. Atau dohon nami sa padohan nama dui. Asa urat ni jawi-jabi dakana si marlasuna. Hata nauli hata ni tangiang do nahurokok kami. Saya debata di homong gogi pasu-pasuna ke. Matutu. Las dison marhiti haron nami dalan ni tangiang nami ada kuwak kami. Ima diulos toro rabu dalan ni tangiang nami. Asalas rohani bada mulas rohani todim. Tung songonipe. Na boy pasat tamian nong dia kahula-hulam. Na dong di kecamatan Subulon. Ba sotung manarita badamu sotung manarita todim atong. Dohono nami songopat dohan nama tua. Aso bago tu namar hal to dia gata di tokan ni Robean. Horas maboruk kudo helakku nama jalo. Ibas maham ya kahula-hulam nama ngaliada. Matutu. Alai hataon. Tubo boru bere ibe bere dohot pahopo ni Purba na adong di kecamatan Supulon. Jadi diamuna na dua pengantin pariban nami ate na berbahagia kami sian boru bere dot pahopo ni hula-hulata madok mulati tua mata nomor 2 di bata diari nauli di rena dingganon lunga majalo pasu-pasu pardonga serepeo kamu sia tuhata di bagas joroi merhite naposona kami paribamuna martangiang tua mata nomor 2 di bata asa tetap kamu keluarga na berbahagia keluarga namia di Bugasan Holong, keluarga namian di Bugasan Dami. Jalatang yang ngami tua mata nomor 2 di bata, ibu mahamu diliditi ator muna. Asa mengabi-ngabi kamu. Inorhoni asidok holong ni rohani itu hata. Ima tang yang nami tua mata nomor 2 di bata. Jadi mau lobui pangedoan ate. Di pariban nami boru Purba angki nami di son bahwa masuk hamuma pungan itu ga Purba na adong tapatupa khususnya di Utagugung sekitarna ala sok kamu tinggal oh
Jadi mengatur hamote. Jadi tang yang nami to mata nomor 2 di bata ba tong ma di hau maringanan ihut kamu ma punguan itu ga perubai. Asa adong dong amuna matukar pikiran mangaleon ka hud naudina dengkan. Balak tuba sikoro didolok ni peruba tua. Marhiti asido holong rohani tu hatta ibu mahamu dapotan tua. Matutu. Tu mata bisu ditoron ni pinasa. Tu ma dihamu boru nabisuk. Anak nabisuk dot boru nauli basa. Matutu. Pinatikon hujur ma dito pinitapian. Di pangaratua pe hamu anon mangaluli pasarian isima dapat persaulian. Matutu. Songoni ma hatas yan hamip pahopuni purba bere ibe bere boru dot ibe bere mulate. Adia para musik nami. Dalam di Gaya pasu-pasu memang. kami. Baik namang musik nai. Alayo nalalin rosrohana nami. Baju marulupolo matod diki. Alalin rosrohana nami. Tapi bilang-bilang ni boru nami. Baik namang. Ayam itu,
semuanya. Sorala, haleluya, oh sorala, haleluya, haleluya. Sorala, haleluya, oh sorala, haleluya, haleluya. Daga daga, daga dago. Selamat datang. Jadi songoni mak. Di bagasan sadarion pariban nami, anggidoli nami, majalo pamasumasuhon rumah tangga nebaru. Pos doroha di bagasan sadarion di pasu-pasu Tuhan do ulaonon mardala do tinggal sahatu nasipul ulau ta'anon. Jadi dihamu pariban nami do anggi nami mungkin otik do pesan naneng sidohonon nami tuhamuna. Nama rumah tangga undang arong namulus. Secara pribadi awarani madgaponi siadong do aka likaliku manang kerikil kecil na menghambat proses perjalanan rumah tanggai. Alaina pos doroha i aka begebedala day referensi untuk mematangkan ke depan. Jadi pangiduan nami siang gia matu joluan nyari keluarga ne baru di pasu-pasu Tuhan marhiti lasni roha dapok ma aka nauli dapok ma aka nadenggal. Simpulo nami ma songon hatani na dua-dua balitang mapagabe tumudalhon sitaduan. Arimuna do gabe molo takas samu marsa. Turtumen na duhur tio men na lote hatanauli hatanedenggan na di pasahan ditutur seunang mamuba seunang mamose. Bupatolu halima asat takas songo dalihan na tolu tubuh men na hawa batar di hutan di sibuluan tujolanon sesuai dehot tikina di pasu-pasu Tuhan saya tubuh madihamu anak na jagar dohot boru na bui. Jadi songoni madihamu amang permusin nami nek pasat tunulus mahami do kado nami. Baik kamu mah lagu na terbaik di rohamuna habis pasat ulusan do kado kupangi do hami mah agak tolu minit lo bisa oti aneng manotor hami do pariban nami. Mau lihat deh? Ya, mundur. Daga daga. Hitam manis kulitku, kulit terpesona.
Selamat datang di Mitra Group Entertainment. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Horas. Saya mewakili di Bataraja Sepalengge dari Mentawai. Ada berapa ulos dikasih sama saya. Jadi ulos ini pertanda bahwa tulang-tulangmu di Mentawai ada peduli. Ada peduli. Jadi apabila nanti suatu saat nanti bereku ya Ruka, ate, punya masalah, datanglah ke kami, ke tulang di Bataraja. Kami siap membantu. Itu pesan dari mereka sama saya. Kalau ada masalah atau apa gimana di dalam keluarga, kami siap membantu tulang-tulang yang di Mentawai, khususnya di Spora. Jadi ini ada titipan dari tulang Bapak Pak Willy dan tulang dari saya. Ini yang ada bisa saya kasihkan. Selanjutnya ditambahkan oleh Bapak Tua. Aku may bottom na tinggal di Subulon. Ano kalak Bapak Tua? Do upung parsidik kalang. Aku mana nadaring Subulon. Jadi di Ulomon naboru amang boru las rohanami. Ya kami ula-ula manalu. Dangarong naboru pasahat kami tuang boruku. Tangiang nami dua mata debata. Pepeng saur rumah dua mamang boruku do na boruku. Satu namar nini marnono togu-toguon ni pahopu. Las roham. Tu keluarga besar Lupang Gaol satabi salin-salin tutur hita. Dilas ni rohat tasadarion rodo hami tulangmu manalu. Rap dohot akka na boruku di botokku do marlas roha. Dangarong naboy huwag kami. Hatan itu hatan ang taripar di pamaso-maso muna, lima modal dasar muna, dinamadalani keluarga muna. Kami tulang mu manalu mertangi yang tua mata debata. Asa pinitan uloto, tubuh latani sikoru di dolok di purba tua. Tangi yang nami tua mata debata, tubuhan anak, tubuh boru hamu. Dongamu may saur rumah tua. Madudu. Asa bona dia kulima di dolok di sitaponga. Pinitan ni udato sa darion. Tangi yang nami tua mata debata di keluarga ni bere nami. Roma ka nauli laos martabata manang akka sinadongan. Madudu. Asa horboni bani arama pinabara pinalua. Martangi yang mahami tua mata debata di nama muka keluarga ni baru hamu. Di tongan ibagas muna hamu dang marmara di perkarejuan muna pehamu dang bahua. Madudu. Saha isolu saha tubotian ni tiga ras. Upasatan yuruson perhitian ni tangiang nami. Ita namar hula-hula boru. Tangiang masih tangiangan. Asa tujuluan kita horas-horas. Madudu. Ataya tataban. Upasaha tubak Kuro lek ko te. Nga dua bere namin na markasokota. Alani lam dua ma yaka berbuatan dia pangalawat. Udok nari arong bulok kusong non alay rodo hatani dokon. Deng jadi hamu dohot lae dohot to itu. Dang upet deng dia ulon ni halak dari bargalek. Oke? Asa tuak karina mangihu. Kupui ma songon sroki dalam dua ma yak kapangalawat. Kador haduka ma betugu-tugu puta libasa betugu horbo. Penggeng saruma dua mahamu peringon di bawah usaha matu namar nini marnono. Adong go hatai nama dok dede nama dok eteni trio. Satu kali kau sakiti hatiku,
masih ku maafkan. 2 kali kau sakiti hati ini, juga ku maafkan. Tapi jangan kau ulang ketiga kali, jangan, oh jangan. Cukup sekali. Pengalaman yang terbaik buat kalian berdua. Imatang yang ngami Tuhamu na berenami. Sapala nong dibukamu marho ribreson, saha ma tuna sorma dua. Matutu. Ido tang yang ngami Tuhamu na dua. Asa rumai jukma baru-baru turuma goruga. Asima rohani Tuhan. Ditongos madihamu anak nabisu. Do boru nalabas marro. Matutu. Dakan yarirang peak di tongan yonan. Badamuna na sudah disirang. Todimuna hotma marsibonggoman. Matutu. Hinati kok kusur di tau penitapian. Tu dia hamu berekuna dua mengelui dalam ningului. Di pasu-pasu tua mamu dapotan persaulia. Matutu. Di pertikienon jelas nami. Perhitian nami don pasatu lulus tuhamu. Anggo nama masuk-masuk tu hatta debatado. Pasatu nami son ulus nagajang si torok rabu. Tangiang pangiruan nami tu hatta. Si gajang umur mahamu. Jala si torok pinopa. Sahat masulu sahat botian. Lupa sahat time muluson. Liling mahamu mangurus sahat matu parporasan. Matutu. Amang padenemi. Pasahat tulus ma. Anong may di terakhir. Tulus sa bulan 5 sauduran. 5 ba? Romana siapa seria pita manortor, ria mahita mengebas manortor, pangalo-alo akan upah sidorta. Todong pangalo pan poda, jong-jong na siapa seru anami bersoba, poda hina siapa nami na lepak, ulang melempang ubay ada si malu. Na siapa gual nabi, gual na siapa gondali.
Pariban na. Oh, nakaburu manaluon. Matar. Manotor. Satu kido amang buru. Sabar amang buru. Godang na naburu. Ha? Tabola balik. Lasrohan nami raja nami. Di pasata muna uli, nadenggan, tuyan ako nami, pahopumuna, beremu, sudi, namarholong iroha tu berenami. Takabalos sami marhite-hite pabayan nami. Tuhat sama, mga leon na kanarik ko tu di ngolumu, mampesonang rohamu, marsangak gori tuhata di tunga-tunga di kulubu. No aikpe, marningak mahami di pura niya puta na perjuli. Dak sudah pulung na pesosakot jadi pelia. Dak sudah adat dohot uhum na pesibenon na sosadia. Otik sipir nito di gulak si butong-butong. Neng Roma hami marsob batu edokommu. Las marohani rajai. Palos amu mahami mangi dogotang. Amak pardinami. Gabi amang gabi. Asaroha mi marsob ni hula-hula nami. Bedamang madihami godang Sitalasari. Madi kemat datang, ngadia. Kalau kita nama. Kalau kami nama. Asai mesti bertua pinar pun datorop di bataro silihut tua horas maluhu nahamu di parorot. Sahat masulu sahat maturtian. Nung ngaroh hamu manupan pahami. Liling mahita mangulu sahat matu parhorasat tu panggabian. Abang patinami. Bye bye. Salu sari sahat ma tu parhorasat horas ma horas ma horas ma tu horas. Jadi mulai liangan dona makin gagal bikin kakak jadi suka. Dulu ada rambut kepang, dua sekarang rambut bera-bera. Kata lihat ada tampar manis pulang rantau dari mana. Lalu ada nona jangan terlalu pasang gaya.
bagasa Tulang ni Bapa muna. Kami marakato-katorop, boru bere, akapaliba mo isang mga sonari. Detong torok sobiga peham yang kabere, akatulang mon, unang marbahabe, no kamuna akan berhalangan na ringkat sa luhuk na. Malay bahaben. Jadi sok kami dong akatulang mo, ba kata moliato doon nami, ala roro udang muna to kami tulang muna, ima na mariteon bereku, ima na majalo pas masuk sian tongan huriatay. Jadi so ni madolo hata sa kami tu kamu na pinoparnya ka na borukku sa luhuk na. gabe maraka. Jadi semua nido bere. Disoro kami tulangmu. Ima kami to katorop, ima tulang ni bapam. Ang giya matutu rumah tangga na baga ma rumah tangga mulala nyon. Semua masoro ni arim tujulan nyon. Jadi semua natin na matuwa na madokon. Bahasa pinatik ko minahujur tau panitabian. Idi apa berek ko mga laka, sa totong madapotan ang Matutu. Sa ibaga marumah tangga muna, sa di padaw Tuhan masakaw kaparsahiton, sa Roma rejeki di pasu-pasu Tuhan mamanang ahan na sinakapan ni Roma muna tujulan niya riyon. Di songonima dolo sa niyata sa kami, di son, adong diwakain perhitian, songon ulos si palas daging muna, nang songon si palas rohan ito di muna. Tung tipis, uloson bere, so tung gabi nila ni uloson madiberek ko sa kami tulang mo. Kehadiran namin mabereng-bere. Bukabe nun. Odo pinabuhi terpatupan ni natulang mo. Asa mamasu-masu matuhan. Molo hami, perhitian do hami, mga pasu-pasu. Suri, cakak ni debatado, na pajadihon, alay adong, perhitian, cak kami hula-hula muna. Songon ima sa ni hata, songon hata ni, songon ulos na laos patupan namin sa torok rabu, asa song torok ni rabu, matorok ni pinopar mudulon niya riyon, asa marsanga pami, marsanga na kamuna, hami hula-hula muna. Moliate. Moliate upat. Bigyan mo dyan sa lubangkaw. Ola, tabigi hula-hula ta. Kasih matuat ta. Mula tukula kami pe amang ro, las marwa muna ra. Gabe, matula. Jadi kedua pengantin. Selamat berbahagia mari yang kedua dah. Semoga Tuhan memberkati. Jadi son, adong ibu kami ulos. Tipis pe uloson. Apal mapinasuna, calon muna siya Tuhan debat. Matutu, matula. Angkiat rumah tangga munai, rumah tangga berbahagia. Jelas si Allah Tuhan. Dia mupa dua dah, pariban. Oke, pariban eda. Arong do horong ni hula Betul na parjong-jong mo na. Tumritado sa luho na. Lumobi akamang boro nami. Dot na boro nami. Suang soni do na kami hula-hula muna. Di baga sa tikyong marka sagala. Napardulo do honok ko jo amang boro. Pujo-ujo kami akan amar-amarang kete. Dihita paparan di sagala raja. Gabe raja nami. Songoni mado dihita paparan di Seribu Raja. Songoni do libang mulana. Do silau raja. Do roha ala rojo-jo ni pargalengota. Margalubang gaul di son. Asarap pita. Songon neng pasahato nakapaso-paso. Di baga sa senaryon. Ima ulaw niya mang borton. Songoni mabangiduan. Dihita paparan ni marata. Atong kami madal horas lumobi dihita sa luna. Songoni manabarjulo do honok ko to amang boro nami. Akan amatuga do na poso. Di baga sa tikyolay ko rodo kami. Aka si matua muna. Ima di baga sa tikyon. Ima na marhitehon. Ima mardonga saripe. Ima lumobi bere nami, manang hela nami, di baga sa ulaw dihita, lumobi di hami ulaw muna, na bedari da behami marpesta, jala di si da beha da hotelak ko itu, ima tuan natuari. Jadi ide sarak terbaik kami, torsopi gahado hami sadarion, las marwa muna kaya baru. Asih marwa hanya mata di baga, di baga sa tikyon, rohami song nagpasato nakapasapato. Di baga sa tikolay ko tuk songoni benwar rohami mamben. Hata na uli hata na denggan. Unang berengan no songon nile ni songon na binuan namin. Angkon nile na binuan namin aksadi ay molo di hala aka na marnado. Alay di baga sa tikyon. Tuk songoni benwar. Di wag kami pasaton. Si palas kodi. Si palas badan. Asli matang rohani amat tadi bata. Saya yang giat man tujulono. Saya tiur-tiur mah di hamu ajal mau tiur-tiur nang pasari atuari mengutuk.
Sonatan no tua marahonok ko laiko. Emesi tabatua manapang kagatan ni Sibor. Amata ni bata matong na warto au maamu di parang. Matutu. Nabaruahan honok ko madibaga sa tikyon. Balitang mabagawe to madok ko sitaruan. Hari mo na matong gawin amara-marangi asal maulo amo. Marsi Paulo. Matutu. Dohonok ko manapatuluho to hamo kamang poro na poro. Sahap masulu sahap matupot yan. Dungi pasahanta na nakaw ulos. Do sitorok rapu. Jala sama to pangkibayan. Jala sama to parhora. Matutu. Ataki atataban. Inggil begion, jala tabo matatakonon nami. Kaya damang nga. Pasu-pasu kami ya Tuhan, saya sehat kami. Saya sehat kami Tuhan, lihat Tuhan berbagi. Di Portivio, baik maaf Tuhan, abaran milas di roha. Di Nagasaki, di Narangoni, kami pada pulih. Pasu-pasu kami ya Tuhan, saya sehat kami. Saya sehat kami Tuhan, lihat Tuhan berbagi. Di Portivio, baik maaf Tuhan, abaran milas di roha. Di Nagasaki, di Narangoni, kami pada pulih. Sopama Jehovah di batata, amin haleluya. Si gondong langit panono di sini, amin haleluya. Beta hitalau, kasihkan tu jalanan, amin haleluya. Nasokal jalanan bagi ado Jehovah, amin haleluya. Etehon, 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 amin haleluya. Puji ma Jehovah di batata, amin haleluya. Para si rohana subur do ibadah, amin haleluya. Taejan ma korni di batata, amin haleluya. Ala di genggan di basana na tuhita, amin haleluya. Etehon, amin haleluya. Etehon, amin haleluya. Etehon, amin haleluya. Etehon, amin haleluya. Ora. Do nahudai hame lumobi di ulota di bagasa sadarion marparubue do dia katanyang mo dia karenau salku dia kapiho pumosa luhuna dia kapino parmosa luhuna kau pungdoli o pungboru songoni manang dihami kahelam do borum sima dua nabi nunga hutalo hame gudang pasu-pasu marhite las ni roha di bagasa sadarion ima ditabani bilang-bilang ni rumah tangga di hame ima marhite
naung marhasohotan anak doho baru main. Los marhideima raja nami raja ni hula-hula opung doli opung boru. Dang margogo hami sasitong na yang kosopinar gogo niya katangyangmo. Los di bagasan yon nunga huday hami biak kanauli margogo ma tangyangmo tuakar namang iton. Di adoro pinupus nito dimon di berem doho ibe beremon akar raja ni hula-hula na basang. Dapok mahobar na pinarsita ni roham di tangyangmo tutuhata. Asa gabi marlas ni roha hami salu nakabinopar mo tuakar namang iton. Dang tersikat kami sa sitong nakapung dolio pung boru si matuan nami. Dia kanauli lumobi maditangyangmu. Tu akar na mangutope. Margugo ma. Di pargugo itu hatta mamu. Pengkeng saruma tua 17 tahun. Asa totong molojubang kau lolas ni roha dia mi akka pinoparmon. Martabata kalas ni roha. Martabata pasu-pasu na losi pengidomu di hami kabar gelengmu. Nung mahujalo hami. Nung azinalo ador pinupus mobe. Pasu-pasu marhiti ulus panggabe. Atau pos dorohan nami raja nami didok na dua-dua dak sudah pudung agia sesakop balia dan sudah hatani atik pedia kababenan saja atau Roma hami mangalak pasu-pasu tua raja nyupung doli nami pung boru nami nak sima tua nami radim hamu mangido pasu-pasu ni debata tu hami saluh na akka yanak komu nang pinoparmu atau ngampade nami sabor kami lahu mangalak pasu-pasu siar raja nyupung doli pung boru nang raja ni hula-hula nami baik nama si boru mau ingin coba. Dapat tuh nama, dapat tuh.
sitio to la ba ma tu hata hata ni Manima diamuna tulang nami, Rajai markasi tanggang, suang soni manang tulang ni dainang manang tulang narubuk nami, Rajai markasi naga. Di tulang nami, tulang na basa, tulang na burzu. Ala ada tulang do papu pasu-pasui. Di hami lumobi dina pinupus ni Tordimon. Partikiano ku pasatami mak. Tuhamuna tulang nami, Rajai markasi tanggang, suang soni manang tulang narubuk nami, Rajai markasi naga. nunga mangarari behami di pogu ni alam amunon di baga seperti kianon dari nauli dari kanon las rohanami terlumu bima di baga sadarion widahami do di sadani rohamuna terlumu bima di berenami songoni nang burunami di nang majalo pasu-pasu pardonga sarepeon sia joron ni Tuhani maritihite bali minure alanitang yang nami ang giya matutu di bagasa pardonga sarepeon muna gabe rumah tangga na mertua rumah tangga na terpasu-pasu sibuah gabe sibuan barita nauli sibuan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga lupang gaul alani dihamu sude poparan ni amang boru nami widahami do sadani rohamunai takas do upah itu tami songod dia hamu madodopok kami tulang muna alani dohonon nami ma hata pasu-pasu tu hamu asa husangkar mapori huruang masa tua gabe manulun tengah muna husinurna manang papanan muna ataki hata teban ada orang sobat satan dulu di sawon jong nami tulang muna dilas ni rohanami ima nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon lain nami doto nami siya bagas ni Tuhani nakin ima na marhite na posonai atong alani lumubim ma di amang boru nami na matua amang boru adi dia amang boru irana sutari dia ala hurang kesehatan nakatulang Ido. mabayin oh jadi songoni mbak lumubim ma di amang boru nami inak kining asima rohani amat taribata asa tujulanon gabe si gajang umur ma ibana di ulaun ni leko do itokon tua kaari na manguton jadi songoni do lubumi varjolo dohonon nami matuho lai pajepri leku las rohanami mangidaho leku molo di keluarga yo tutu hodo siakangan hodo na pangulihon anggimon dia sadan ni rohami leku martami yang rohami akatulangmu asibat tong rohani amat tadi bata asa tuarin na mangiuton asa jika jangur murmaho si dapat akalas ni roha dohot akapasarian ido tangyang nami tutuhani adong hatani nama Tuhan nama dok asa tusangkar menaporik tulubong mayatong sa tua tua kaari namang iton sinur matong pahana-pahanommu gawi ma akana ni ulam lausoni mariho leku do dio ito dilas ni rohanami akan tulang muna rohami madokot tangyang nami akan tulang muna huhut mabuan ulos nagajang tungpean no bolosongonon ulos na buhay tarpasat tami do asimat tong rohani matalebata jupang ma najalahammu dabok ma akan nalilulamu alay holas seledo bolo pode sianau maradupok kamu na dua molo di nama rumah tanggaon adong nakin hatani naposon ni Tuhani bayi may gabi ujahan di nama dalani rumah tangga moko
Jadi arong do hatani tulang munahinan namat dok. Asa saya mahamu songot deyon aik. Unang niya merdua hamu songot deyo tuak. Holan ido pesak tuho. Songoni dihoi toku. Asa tadama hotong boru nami. Boru ni raja di jolo ni Nion. Parsoduk mon. Ikut tadero ho boru ni toba. Bagakko marsima dua. Bagakko tusia do pammi. Molorina hurang imana. Ikut perbaun-baun gado. Unang termangamu katoko. Anok gabi tubuh akabeda. Ido lapatan nanakin. Ikut sada dohamu. Si sada roha. Sada songondai dayon aik inna. Unang merdua songon daya tuak. Molo maluga bihamu di sada solu. Iko rap mangudurhon. Lak mangalugahon. Molo halek mian nom mengaluga tululuk. Ho tutuaruan. Soma anu solui. Sarupa dari dohot sipatu. Sautik juta bercerita. Di nama rumah tanggaon. Sarupa dari dohot manohor sipatu. Molo mago sipatu saberiba. Argana kin dito ramu sipatui. Molo mago saberiba. Molo dijual hamu dang barar gabe. Jadi ido dohorok tuamu. Sotum molo tubuh yaka adong hacik ni roha. Dina hasid madalani parmatang kamunaon. Ikon parrohana sabar. Saling mau mersiat juan. Ido lafatanna. Jadi dohorok kuma songopat dohon dan matua. Asa dipati hujur mana di tengah tabian. Manang tubia fihamuna dua mangalaka. Totong ma davot parsaulia. Sadanai dohonokku. Asa tubuh malata-lata ini. Asa tubuh malata di dolok di sikoru. Tubuh madiho anak. Dohot boru. Dongamu namanya tong. Saur matua. Matahon. Ita bayi anggi koma. Tuleku di son hami ro lem tuh nida tulangmu jong do hami di sosudi na tongdo merasakan sukacita hami lai di siala naung hot di bagas sedarion majalo pasu-pasu laiku sian joroni tuhani saya enggak menyatutu tujuluanon gabe keluarga na bahagia ma laiku keluarga yang takut akan Tuhan keluarga na marsi pauloloan pahamu song ni nang di laiku Pak Jepri Pak Claudia Pak tangyang marsi tangyang maitaleh bolo hami na tongdo mabuan guar di tulang mudo hami di son. Jadi tujuluanon unang songon na haduk kamu madokot tu hami boladong akaulaun. Alana bolo amat dokot dang rugiam marlayok tu hami. Dapola rugiamu. Lek kuda. Jadi unang mawir hamu. Manang naboha ulo dia be unang cangjak kamu langsung tu madapat tu hami alana sahuta do itatong. Jadi songonima di lo sadarion ba sai lam tabama kesehatan di kita ganup terlebih di kedua pengantin asa songon hatan nama tua ma budokon tobak ni si mamora ma perlinggoman ni si borak tu dia pe hamu mangalaka say dapotam ma akka persaulian madu songonima babai Udang pasu-pasu Iban.
Dari songoni memang boru. Dua anak tua boru jalan dong kata sarpa tua. Raja nami raja ni hula-hula. Pos dorohan nami. Namang was dalam masih oldo kami dia kapasu-pasumi. Atau pos dorohan nami. Molo tuk soba jari-jari 10 pas apel sadap si majuju. Roma kami marsoba tulang nabasana tulang naberju laho mangalak pasu-pasu. Atong malama rohani badan pun ang rohani dondi laho mamas-masu kami. Atau ang pade nami. Gabi, Kami gabi. mangalak pasu-pasu tulang nami. Gabi, gabi. Bye mama. Gabi. Godang soba ini. Sudah hina marsoba.
marbunga-bunga. Alani tutu sikat na pinatu pamune yang baru sehugabe naman na ulan tangan nami. Di nama jalo hami ang baru nung atong lasrohan nami marulup-ulup ng tudi nami. Tutu tarida do nung atong takas tarida pitulili nami paululo jogen nami. Nung atong uli ni binami adok kamu poparan na mamburo nami. Nanalaho pasangapok kami akka muna. Alani amang baru Yahudulo pehamu dapotan mu pasalongan na lomak. Tutarua pehamu dapotan mual na tiyo. Segabi mana nular tanga muna sinur ng pahapanan mo. Maulate ma alani. Jadi songoni marate ang baru. Gabi itulah. Obar na tahatay alani. Di ba seperti kianon. Di nang ngasikop yak kabaradaton. Di ba sasadarion. Di nang majalo kapasu-pasu hamuna terlumubi malay nami. Alani anaing tugon nami ma bere namyo do buru namyon hutongan ibagas. Alani dihamu amang buru nami ngai bercepok ya sude di bere nami tutongan ijebu molo saya nukun budok kotulu heli upasa di sima langsung baik kamu musik na arang-arang dairi ate para kami jadi songonima di hamuna dua lae dohot itu mulai na sesana sugut masai las situ turu rohat tasaduhut hatani nama tua nama do asa silala ma ai uruk silala do ai toba dana nakit dangarong na marungutungut na bagudang pe marlas ni rohan atong leku do itoku asa ape akatangyang ape nauli nadinggan naing ma apon nami hamu putongan ni bagas alani dohonon nami masuk perdohan ni matua asa juma ni 10 pitu mena 7 ni 10 alu hata pasu-pasu mulai siya nasugot sa tusonarion unang mamuba unang mamose asa saat nasolu saat matubatkan batyan ni tigaras nung abe saat ulomon laikuro itoku saat mamu tupanggabian jala horas-horas batulu halionok kuma asa ay marjulla menna julla nai binai tu tabu sudah hatani hula muna situ na torok mulai sian na jugot saat tu tekion apu muna mai martongani jabu musik main namang
Wah, masiko. Nah, dia harus menghadapi yang baru. Kita baru kamu sudah lagi. Asal saja sebelum kita akan berlabuh. Dia anak-anak yang pada waktu berlabuh saudara di bulu beri kami. Tak kasih dari so. Dia kabur maju kabur nami. Aku koha di nama lagi dua orang asal beri kita bisa. Jumpa. Semuanya. Nunggu bima aja. Baru Raja Rani, nunggu bima musik. Biasa kalau jadi soalnya mah dihita. Dihita nama lagi. Di Bogorami, kau tuh dari satu asal. Lalu terus sangat dihita. Mau siko dihita di Jawa, artinya di sini. Dekat do masih boleh kita kalau baru, tidak ke Bogorami.